Сулейманов Ахьмад лелачу веара 1942-чу шарахь хьалхарчу махь, шена Дала еллачу масех говзаллийн похӀманца. Поэзица цуьнан йолу зӀе бераллехь дуьйна хаалора, амма иза поэт санна вовзар дукха хье ца дира. Иштта болалора дешан говзанчийн исбаьхьаллин кхолларге боьду атта боцу некъ. Лойша суна безам, лойша, амма сирла безам ло. Дерриг а халкъаш барт цхьаъ бина, бертахь даха ховшор ду. Лойша суна сийна стигал, амма цӀена стигал ло. ХӀай адамаш, лаьттахь, стигалахь ас машар дӀахӀоттор бу. Лойша суна аша ирс, лойша, дуьненал ирс суна ло. Сайна пайда цунах ца беш, шуна ас и дӀалур ду. Цуьнан поэзи хилла а ца Ӏаш, чолхечу дахарехь цуьнан кхоллаелла ойла цӀенна, маслахьат дезаш, машар безаш, халкъана паргӀато езаш, ирсе дахар дезаш, шен дуьхьа а доцуш, нехан дуьхьа, жимачунна а, воккхачунна а ирс-аьтто хилар лаарца. Кхолладелла чолхе хьерашкахь, адам карзахдаьллачу хенахь а, оцу дахарехь нисдала, тодала, некъ лаха дош ала хууш вара Ахьмад, дешан говзанча вара. Къоначу дешан говзанчийн хьуьнарш тайп-тайпанчу кхечу декъашкахь а юьйлура гучу. Поэзи, проза, живопись, музыка, массех жанрийн агӀонашкахь долу хаарш кхин а доладелира Сулейманов Ахьмадехь. Цхьа-ши дош боху цо яздинчу тӀехь чулоцу дерриг а. Ӏалам дезаш вара, дуьне дезаш вара, адамаш дезаш вара. Ӏалам адамийн дуьхьа кхоьллина хаьара цунна, цундела массо а хӀуманна хам беш вара, пусар деш вара иза. ДӀадоьгӀначу диц синтара. Хьоме вежарий, хьоме йижарий. Тахана доккха деза де ду вай. Дуьненна а вевзаш волу Ахьмад Сулейманов музей хьайоьллуш ду. Оцу веза хинна волчу Дала ша беркате. Цу чохь мел латта долу сурт делахь, цу чохь мел долуш долу, хьоьжуш долу хӀума, куц долуш хӀума елахь, массо а дуьнен чохь иман, ислам даржош, оьздангалла, гӀиллакх даржош. Цунна шен дагахь ма-дду, Дала оцу веза хинна волчу Дала нохчийн йовха хӀусам хила лаьттина даиманна. Ассаламу Ӏалайкум, бахьана сахьаб, дегнаш догӀучу юьртахой, хьеший. Ахьмадех дуккха а дика хӀуманаш, кхунах ала хӀуманаш леха дезаш доцуш дуккха а ду. Таханлера хӀара хӀусам хьаеллар чӀогӀа мехала хета суна, сийлахь а хета, юьртахошна а уггар хьалха сийлахь ду. ТӀаккха вай махкахошна а, вай махкара хилар сийлахь ду. ТӀаккха хӀара болх вовшахтоьхна, хӀара хьаеллийтина, кхунна накъосталла дина вай районан куьйгалхочу Хьусайна коьртехь вай баркалла ала лаьа суна. Иштта долу хӀусамаш хьаелла а еза, оцу къахьега а деза, иштта хьегна долу къа довр долуш дац. ХӀунда аьлча хӀара Ахьмад санна болуш болу нах, уьш беллачий белла бац. Кхара мел аьлларг, кхара мел дийцинарг, тахана вай тӀекхуьуш долчу тӀаьхьенна а тӀехьа вайна пайде ду, вай дӀадилла дезаш ду, вай ойла ян дезаш ду. Иттех поэтически гулварийн автор вара Ахьмад нохчийн, оьрсийн меттанашкахь арайиллинчу. ГӀараваьлла нохчийн хьехархо, этнограф, мохк таллархо, Ӏилманча вара Сулейманов Ахьмад. 70-чу шерашкахь хьалхе тӀаьхье хӀора шарахь цхьацца йолуш аьлла, цуьнан масех йиъ том соьгахь ю цуьнан, кегий кинишкаш яра уьш иштта тӀах хир йолуш цӀахь. Сан цӀахь ю уьш хӀинца а дий. Оцу балхо, иштта болх дагах кхетта, аса со дешна волуш, университете, тема ийцира сайна. И лахара а, лакхара а шинваранда дара, вара оцу шинваранда гондахьара а топонимический цӀераш дӀа а яздина, болх язбира аса. Сулейманов Ахьмадах дийца сан дукха хӀумаш ду, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь суна Сулейманов Ахьмада бинчу балхехь доккха долу дакъа суна довзуш ду. Аса иза таханлерчу дийнахь исследовать дина, суна и довзуш ду. ТӀаккха цо тахана араяьккхина йолу «Топонимия Чечни» аьлла йолу и жайна а таханлерчу историко а, филолого а, ша Ӏилман болх беш волу стаг вуй, оцо шен тоьлла тӀе охьа а диллина, хьа а диллина, даима латта дезаш ду-кх и жайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хьеший дерриге марша догӀийла, Дала вай лелочу белхан тӀаьхье беркате йойла, маслахьате машаре йойла. ХӀара Ахьмад, кхуьнан ваша Мутуша, кхеран деваша бераш, Ӏабдулкъадир, Абу-Бакар, вай махкахь бовза а бевзаш, бусулба а болуш, бусулба нахаца кӀеда-мерза мегаш нах бара уьш. 293 цӀе карийра суна Ахьмада оцу кинишка тӀехь, микротопонимия лахваран тӀе аьлчахь, цуьнан 31 бецара. Ну, иза веана, наха дийцина, хьахийна а боху хӀумаш, воьдуш-вогӀуш дӀаяздина хиллера цо. Аса со Ӏаш волуш, тхан цӀера болу йицъелларг тӀехь дагайоккхуш. Иштта и болх ас белира цунна. Цо пайда эцна юха арахоьцуш, дикка юкъаяхнера цунна, цуьнан системехь, цунна эшнарг. Исбаьхьаллин кхоллараллехь Ахьмадан коьртачарех хилла лаьтташ яра шен мехкан патриот теманаш: тӀеман машар, къинхьегам, Ӏаламан, адамаллин безам. Буто бода болчу меттехь латийна сирнико бода эккхош гина суна, сел боккхучу берриг го иштта ду дош. Турпалхочун дарже воккхуш айва цо, шаьлтанчул къорга чов а йо, шайна хьовзабойту мо. Малхо санна дашор ду цо, башлан тӀера шийло. Къонах гӀаттош, къилло вожош, долчу дашна меттиг ло. Дуьххьара со веача чохь Ӏийна хӀусам ю. Школа гӀишло чохь яра цуьнан хӀусам. Иза шена лекха тхов болуш, даккхий кораш долуш, цхьа исбаьхьа гӀишло шена лоьхуш воций, бахам лоьхуш воций хиира суна. Цуьнан бахам хӀара мохк, хӀара Ӏалам, хиш, шовданаш, и лекха лаьмнаш, шен баххьехь морхаш а кхерчаш йолу силла, стигал, цӀена хӀаваъ, малх, бутт, седарчий, и шадерг а дуй, дезаш, цуьнан хьесап долуш, хам бан хууш, пусар дан хууш вара иза. Хьо муьлхачу хьо юьртахь а, муьлха хӀолламан хьо тӀенислахь, муьлха а, дий хьуна, дехьа-сехьа волуш, тӀай тӀехула хьо дехьа-сехьа волуш велахь, оцу массо а хӀуманна яздина, охьадиллина паспорт ду-кх и цуьнан топонимия. Шу хьеший дахкар, хӀокху юьртан лерам бар а, тхуна а, хӀокху юьртана а, массарна а юьхькӀам болуш болх бу хӀара, Дала хӀокху вай белхан тӀаьхье беркате йойла. Иштта шен белхан тӀаьхье хила декхар долуш, вай къоман а, вай мехкан а бала а болуш, гӀайгӀа а йолуш, вай къам, вай мохк дийца а дийцаш дӀавахана саг вара хӀара Ахьмад Сулейманов. Сулейманов Ахьмада дуккха а байташ тӀе мукъаш язбина, халкъан иллеш хилла дӀахӀиттира ишттачарех яра «Къонах» цӀериг а, «Илланча». Вайн евзаш йолу нохчийн фольклор кинишка язъе волавеллачу хенахь, цунах чӀогӀа воккхавеш вара Ахьмад. И со гуттара а со цунах догмолавалар кхоьруш санна, гуттара а оцу и болх беза хилар, дика оьшуш хилар, оцу тӀехь чӀагӀван гӀерташ хилар иза. Цо гуттара а цхьацца хӀума лора суна. Оцу тӀе арайойла а юьйш. Вай коьрте лаьтташ волуш волу Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан-Хьаьжи тахана вай мехкан а, вай къоман а, вай а бала а хилла дӀа а хӀоьттина, массо а метте шен куьг кхочуш, массо а метте шен бӀаьрг кхочуш, массо а метте хьекъал а, денал а кхочуш, вайна дуьхьала дӀа а хӀоттийна, Делан пурбанца а волуш, ша хьавалар шариӀат, тӀарикъат долуш, бусулба наха хьавалар а долуш, дехьара а, ненехьара а шен дӀадийца доккха, йоккха агӀо а йолуш саг ву, вай хастам бан безаш ду. Буьйса, буьйса, Ӏаьржа буьйса, дарсо лайси кхийса йо. Дин лергаш тӀехьа туьйсуш, кхалчу новкъа вогӀу со. Сан гурадин макай белла, дарсо лай кӀур биллина. Ломахь тхойши некъах делла, куцнех дог аса диллина. Сан гурадин макай белла, дарсо лай кӀур биллина. Ломахь тхойши некъах делла, куцнех дог аса диллина. Ахьмад дечиг-пондар лакха хууш, лаккхара говзалла йолуш вара, шира халкъан иллеш олуш, цундела оцу жанрина леррина илли Ӏилман талламан болх язбира цо, ткъа иштта сурт дилларехь воккха похӀманча санна вевзара иза. Институте гуманитарных исследований эр ду-кх вай, цигахь Сулейманов Ахьмаде кхолларалла тӀехь болх беш ду вайн Академия науко арахоьцуш «Духовное наследие» аьлла цхьа йоккха проект ю-кх вай кечъеш, болх беш. Цу тӀехь ши том, Гадаев Мухьаммад-Салахьан ши том араяьлла, Дикаев Мухьаммадан цхьа том араяьлла, хӀинца тӀедогӀучу заман чохь кху шарахь цунах гӀуллакх хир ду аьлла ца хета суна, юха шарахь Сулейманов Ахьмадан оцу «Духовное наследие» юкъахь цхьа том араер йолуш ю, но оцу том юкъе гӀур ерг хӀун ю? Цуьнан зорбанехь ца хилла йолу стихотворени гӀур ю, цуьнан зорбанехь ца хилла йолу повесть гӀур ю, цуьнан зорбанехь ца хилла йолу рассказ гӀур ю, юкъа а яхана. Ахьмад суна дукха жима волуш вевзина вара. Со Шуьйтахь интернатехь доьшуш волуш, со бер долуш, Ахьмад тхо цхьаьна чу а кхойкхуш, вай шайн юьртах лаьцна хаттарш дора цо. Ахьмад, хьо хӀун болх беш ву аьлла хаьттича, со мехкан паспорт хӀоттош ву, элира цо. ХӀунда аьлча хӀара мохк вай бац, вай кхузара цхьанхьа схьадаьхкина бохуш, вайгара хӀун юха а дӀабаккха ойла йолуш нах бу, Ӏилманчаш бохуш цӀераш. Цундела хӀокху мехкан паспорт хӀоттош ву ша, кхидолу хӀума. Шен стихаш, иллеш Ӏадда а дитина. Аьлла, ара а ваьлла, Ахьмадас и мехкан паспорт хӀоттийра Ахьмада. Шуна ма-хаъара, цо язйина топоними нах цецбуьйлуш дийнна, Ӏилман институто бан безаш болу болх оцу стага ша бира. Де дика ван массеран, марша догӀийла. Кхаьрдиг мел дерг, ас тӀе дай, тӀе вай цхьа хӀума доцуш, цхьа хӀума де эла, делахь цхьа ши дош эр ду. ГӀаскхаша олу бессмертие олу. Вайн цхьаболчара шайла мехкан кхетадо, валаза Дела воцург цхьа а волуш вац дуьненахь. Бессмертие бохург хӀун ду аьлча, вай цунах шифровка йича бохург сайн. ХӀара ду. ХӀара ду бохург хӀун ду? Кхин кӀад дац хӀинца вала дӀаваьлла, да, да, вала, вай хӀара цуьнан лерам бар, хӀара вай дӀадойлча, вайна цӀа а вай дӀадойлча, вайна тӀехь хӀун догӀур ду? Я вайна хӀара след юьсур ю, яц. Цундела шуна олу бессмертие. Иза Дела декъала вайна, Дала цо ша дийна волчу хенахь дӀабаьхьна болу некъ, хӀинца вайна хьаховкхар гуш ду, кегийчарна массарна вай цунах пайда эца а беза, вайна цунах зе долуш дац. Цундела Дала тӀаьхьа беркате йойла. Коьртачу декъе дилла дезар ду Сулейманов Ахьмада мехкан воӀ хилла, къоман сий хилла, ваьхна хилар тоьшалла ду. ХӀара тахана кху чохь вай латтар, вай гулдалар, цунна йоьхнара хӀусам, цуьнан сий, цуьнан дагалецаме, цуьнан сийлалле хӀоллам хилла лаьттар ю хӀара хӀусам, Дала мукъ лахь. Сулейманов Ахьмада нохчийн къоман литература бух чӀагӀбинчех, бохь къагийначех цхьаъ хилар тоьшалла ду-кх хӀара тахана а вай даг чохь вехаш хилар. ХӀара сийлалле хӀоллам цунна боьхна хилар. Сулейманов Ахьмад республикехь хьакъ волу хьехархо а вара, иза автор волуш зорбане даьллера. Нохчийн литературин лаккхарчу классашна леррина масех жайна, цо болх беш йолу и куьйгаллехь волу школа масал хилла дӀахӀуттура кхечарна юкъахь. Мало йоцуш стаг вара Ахьмад. Ша воккха волуш, ша 60 шо кхаьчна волуш, иштта кхуза герга волуш вевзина суна, мичча хенахь лаьмнашка даха деза аьлча, шен катоххий хьаара а волий, тхуна хьалха а волий, тхо лаьмнашка дуьгура цо. Тхан чӀогӀа дола дина стаг ву иза. Нохчийн маттахь цхьа жимма хӀума яздина волу стаг, биъ могӀа яздина волу стаг, цунна чӀогӀа гергара стаг хилар. Цо и чӀогӀа хаста а вора, цо и чӀогӀа хьехарш а дора. Иштта цо шена тӀаьхьа а ваьккхина, лелийна ву со цхьацца меттигашка а кхуьллуш, цхьацца хьехарш а деш. Тхан и болх беш юкъахь Дадашев Райком а, Муса Ахмадов а, Бексултанов Муса а, со а, тхо дешши цхьаьний и болх беш дохкуш а ду тхо. ТӀаккха тахана мах хадо аьлча, Сулейманов Ахьмада динчу хӀумане вайга мах хадалур бац, хӀунда аьлча и дукха онда хӀума ду. Цуьнан коьрта Ӏалашо суна хӀун хета аьлча, цо яздина йолу тахана, яздина, зорбане йогӀула йолу хӀумано а, вайга массаьрга а Ахьмада дехар доккху, гӀовшийн дашар лойла вайна боху Ахьмада. ГӀовшийн дашар лойла боху Ахьмада вайга. ХӀокху дуьнен чохь вайн юьхькӀам болуш долу хӀума ду, и лохуш стаг вара иза. Шена лохуш вацара, дерриг а къоман долу хӀума лохуш вара, шена-м цӀенош дан а ца кхиира иза. Шуна ма-хаъара, цуьнан дан долийна цӀенош а дуьсташ дӀакхелхира, Дала цунна гечдойла. Иштта вай къоман юкъара кӀант вара, кхара къоман къонах вара иза. Уггар халчу заманахь, совет Ӏедал долчу хенахь, вай нохчийн хӀума дийцийта йиш йоцучу хенахь, тхо долчу общежитие а вогӀий, тхуна цхьацца хьехарш дора цо. Цигахь цо дуьххьара йоьшуш хезна тхуна Гадаев Мохьмад-Салахьа яздина «Чурт санна лаьтта со Къум-Ази арахь» бохуш стихотворени. И нехан хӀума чӀогӀа къагош, дуьйцуш и Ӏедал дара цунна. Иштта можа бос эцна, цхьа зорба тоьхна машинки тӀехь кехат делира суна Ахьмада. И берийн фольклор яра. И сан ларамаза галдаьлла, кхечунна тӀе нисделира сан иза. ТӀаьхьа юха со кхетта ваьллачу хенахь, Ахьмад къинтӀера ваккха ваханера со. Сулейманов Ахьмадан дахаран коьрта Ӏалашо хилла дӀахӀоьттира нохч-гӀалгӀайн топоними хӀоттор. Цу белхан йиъ том ара а хийцира цо. И болх цу шерашкахь нохчийн махкахь уггар а халкъана леринчу белхех мехаллех цхьаъ хилла биса а бисира тӀаьхьалонашна. Сулейманов Ахьмад вайна ма-хаъара хьехамча вара, хуунча вара, Ӏилманча вара, Ӏеламча вара. Дийнна вайна ма-хаъара научный институт бан безаш болу болх шегахь лайна, ша дӀа техийна, вайна ша виц ца ван совцуш бух дитина, ваьхна хилар билгало ю-кх таханлера де. И дӀабевлла болу и къонахий, и санна Ашаев Халид, Мамакаев Мохьмад, царна жима хала дина ву ша олура, цаьргара схьаэцна дера Ахьмада. Иштта цул жима а волуш мел Абузар Айдамиров вара хӀокху махкахь, тхан дола деш, кегийрхой дола деш. Цара тӀеийзош ца хиллехьара, тхо царна юххехь хир дацара. Ӏилманча виц ца лора цу талламашкахь халкъан барт произведенеш дӀаязъян, ша-тайпа халкъан эзарна шерийн истори ларъюьту «Пхьармат» цӀе йолу дийцар а даьккхира цо зорбане, шина кепара варианташ еш. Иштта халкъаца шен пхьармат а хилла, нохчийн къоман хештиг хилла баха белхаш битина дӀавахара Сулейманов Ахьмад.